Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, liuz dorh daaih zanx jienv hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dorh benx dauh baamh mienh, ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zunc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo, hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maiv mueiz jiex, hnamv maiv ceng longx. Hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv sienx fim. Hnamv zuqc ziex leiz maiv qiex jiez siev. Hnamv simv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diex duqv kouv maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu daaih zipv zien hnamv, maiv yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Ziouv Yesu ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh. Weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv, cing nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh. Weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siec ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siec ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu zipv ninh zoux Ziouv, Ziouv maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Maaih lamh hnamv nyei maengc se mbuo nyei hoc-dauh. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc, Yie mbuo zanc-zanc weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac ti taux meih mbuo. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx meih mbuo weic sienx Yesu zoux nyei gong. Meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv yaac kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv maaih lamh hnamv nyei maengc. Weic Yesu Giduc mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, aav dangh mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc. Hnangv nor juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc. Weic ninh yie mbuo maaih lamh hnamv. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong yie mbuo maaih lamh hnamv. Yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo ih hnoi haih duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh. Yie mbuo gengh maaih ziex nyungc nyei nyauv yie mbuo, ziex nyungc nyei zorv yie mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nyei kuonx yie mbuo nyei hnyouv. Mv baac tov Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih nzieqc nzingx hnyouv nyei muangx Ziouv nyei waac. Dongh wuov yie mbuo duqv haiz yiem yie mbuo m'normh, tov Singx Lingh haih dorh yie mbuo haiz yiem m'normh haih njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic, gengh longx jiex nyungc fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gengh haih nyanc Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hlo haih zuangv Yesu Giduc camv faaux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh caux mv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo maaih lamh hnamv orqc, se mv fih hnangv. Sienx Yesu nyei mienh caux mv gaengh sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv naaic mv fih hnangv. Sienx Yesu nyei mienh orqc, ninh mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Mv sienx Yesu nyei mienh nor, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc. Maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, mbuo zuqc biux mengh yiem mbuo ziangh nyei maengc gorngv mbuo maaih lamh hnamv. Hnangv Yo^han gorngv nor, haaix dauh maaih lamh hnamv orqc, maaih haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 3 yiemc. Duqv zipv, duqv maaih lamh hnamv nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei mienh, duqv zipv maaih lamh hnamv nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc ziangh ninh mbuo nyei maengc zoux cing-nzengc. Naaiv benx mbiuv orqc. Naaiv yie se daaih gorngv orqc, maaih lamh hnamv nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc ziangh ninh mbuo nyei maengc biux mengh gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo mv zeiz goiv gorngv gorngv mbuo maaih lamh hnamv hnangv. Haaix dauh haih gorngv gorngv ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei? Zien maaih lamh hnamv nyei mienh aeqv, biux mengh yiem ninh mbuo ziangh nyei, yiem ninh mbuo zoux nyei cing-nzengc nyei maengc. Hnangv yie gorngv, mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh, duqv Ziouv njoux nyei mienh, mbuo mv dunh yunh. Mv baac mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux horpc, oix zuqc zuangv Yesu Giduc camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv zien gorqv Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv orqc, se gorngv haaix laanh mienh mv gaengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, wuov laanh mienh aeqv, maiv lamh hnamv dorngx. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Wuov laanh mienh hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc naaic, gengh maiv lamh hnamv dorngx. Yietc liuz nyei maengc fai gorngv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei naaic, weic zuqc mbuo duqv mingh tin-dorngh, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv jiex orqc. Yie buatc mienh nzuonx seix camv nyei. Yie ganh maengc jiex daaih i norm buoqc zaangc buatc i dauh mienh nzuonx seix, mangc jienv ninh mbuo tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex. Yie hiuv duqv dingc yietc nyungc orqc, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaiv kuonx hnyouv jiex ndongc maiv lamh hnamv dorngx, fai gorngv maiv maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh zuqc taux nzuonx seix ziangh hoc. Maiv maaih haaix nyungc orqc longx jiex orqc, maiv maaih haaix nyungc longx jiex nyei bun taux ninh mbuo nzuonx seix nyei mienh, dongh ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex, mbuo buatc ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, buatc ninh mbuo daic duqv maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Yesu bun maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh maaih lamh hnamv. Mbuo buatc taux, se hnangv mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei, mbuo buatc hnangv m'sieqv dorn orqc, mbuo buatc taux hnangv maaih sin nyei mienh nor. Yietv maaih jienv sin nor, mbuo buatc taux ninh mbuo sin jiez gorn yienc. Mbuo buatc orqc, mv daan gorngv jiez gorn yiemc hnangv, dongh ninh mbuo maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv taux orqc, mv gunv gorngv ndongc haaix kouv baac yiem ninh mbuo sin naaic. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc naaic maaih ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc naaic, ninh mbuo hnamv taux dongh ninh mbuo yungz duqv wuov dauh gu'nguaaz, caux dongh yungz gu'nguaaz ziangh hoc. Mv baac maaih jienv gu'nguaaz ziangh hoc naaic mv fih hnangv orqc, m'sieqv dorn naaic mv fih hnangv. Maaih deix ninh mbuo maaih jienv sin nyei ziangh hoc, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo sin yienc daaih orqc. Liuz maaih deix mbuo buatc taux orqc, hnangv yie gorngv nor mv fih hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo zuqc siouc kouv ziex nyungc nyei, ninh mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo bueix mv njormh, bueix mv njormh orqc, ninh mbuo yangh mv duqv jauv weic zuqc camv-zuih mun fai wuov ndau mun. Maaih deix naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc guaax ninh mbuo hnyouv nyanc mv duqv ga'naaiv, nyanc mv duqv naaiv, nyanc mv duqv wuov, haaix nyungc congx zuqc ninh mbuo yaac siouc mv duqv yiem ninh mbuo maengc naaic. Ninh mbuo gengh zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv, maaih ziex nyungc ngorc dongh ninh mbuo mv ngorc jiex nyei. Maaih deix mbuo gorngv, meih hnangv nor hiuv meih m'jangc dorn orqc, yie buatc nyei sieqv dorn hnangv nor, yie buatc ninh nyei maengc hnangv nor, mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv ninh maaih lamh hnamv nyei, weic zuqc ninh hnamv jienv oix buatc wuov dauh gu'nguaaz. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei orqc, yiem ninh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc daaih, m'daaih hnangv mienh maaih sin nor orqc. Sienx Yesu daaih, yiem sienx Yesu nyei ziangh hoc sienx liuz Yesu maaih ziex nyungc jauv zuqc buangh zuqc. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zuqc hoic nyei jauv, maaih ziex nyungc zuqc mun nyei jauv, zuqc kouv nyei jauv, maaih ziex nyungc zuqc njunh nyei jauv orqc, maaih ziex nyungc mbuo i saamv nzengc. Mv gunv hnangv nor baac, mbuo buatc orqc, sienx Yesu liuz, ninh mbuo zuov jienv mangc mv duqv Yesu aengx daaih wuov hnoi, zuov jienv oix buangh Ziouv daaih wuov hnoi, fai gorngv ninh mbuo nzuonx seix Ziouv dorh ninh mbuo mingh nzuonx wuov hnoi. Yiem zuov nyei ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, mv gunv ndongc haaix kouv baac, ndongc haaix zuqc mienh hoic baac, ndongc haaix zuqc mienv hoic baac, ndongc haaix zuqc hungh jaa hoic baac, ndongc haaix zuqc baengc hoic orqc, hnangv ih jaax hnoi nor zuqc ziex nyungc ging-borqc nyei jauv. Mv baac mbuo buatc orqc, sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv zuov jienv Ziouv oix daaih dorh ninh mbuo nyei hnoi. Zuov nyei ziangh hoc naaic gengh maaih ziex nyungc zuqc kouv yiem naaiv seix zaangc. Naaiv gengh jienv nyei orqc, mv baac mbuo buatc taux sienx fim caux maaih lamh hnamv naaic, mbuo buatc orqc se cing nyei yiem sienx Yesu mienh nyei maengc. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc mbiuv orqc bun cing naaic ninh mbuo maaih lamh hnamv, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo ga'hlen. Ninh mbuo nyei sienx fim bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv ih jaax hnoi mbuo buangh zuqc domh wuon-baengc yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo maaih camv nyei mbuo mv gaengh duqv buangh jiex. Zinh ndaangc ziex doic mienh buangh jiex nyei, mbuo buatc taux mbuo hoqc taux zinh ndaangc nyei baengc naaic gauh hlo jiex ih zanc nyei. Mv baac ih zanc mbuo mv buangh jiex nyei, mbuo buangh zuqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc mbuo nyei sienx fim naaic yiem Yesu Giduc. Naaiv nor mbuo buatc taux ninh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic duqv yietc liuz nyei maengc orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc. Se gorngv mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei, mbuo qiex dangx, mbuo suonx seix, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Bun mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yie gorngv orqc, bun mbuo camv nyei, yie naaiv baamh gen naaiv gengh mv wuonv. Mbuo hnamv zaaic orqc, mbuo nyei maengc haih goiv yienc yietc hnyangx. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih buangh zuqc yietc dangh hnangv buangh zuqc daaih haih yienc ziex nyungc nyei. Maaih ziex nyungc mv wuonv, maaih ziex nyungc mbuo zuqc diev kouv. Hnangv yie gorngv maaih ziex dauh mbuo diev kouv ziex hnyangx nyei, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Maaih deix zuqc mienh, maaih deix zuqc mienv, maaih deix zuqc hungh jaa hoic, maaih deix zuqc baengc hoic. Yie saauv nzengc mbuo zuqc haaix nyungc orqc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mouz laanh mienh camv deix zoqc deix yiem naaiv baamh gen naaiv mouz laanh mienh zuqc buangh zuqc nyei. Hnangv nor naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv haaix maaih lamh hnamv dorngx orqc? Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, maaih lamh hnamv se yiem Yesu, weic Yesu zoux nyei gong. Mv zeiz maaih lamh hnamv yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, fai gorngv mbuo duqv longx fai duqv ciouv nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu, yiem ninh zoux nyei gong. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv se yiem ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, dongh ninh njiec daaih zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv ninh mv daan gorngv mbuo zuiz-mienh duqv ninh zeix mbuo daaih, duqv ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, duqv ninh zorc mbuo longx daaih, duqv ninh yienc mbuo, bun mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv, haih maaih orn-lorqc, haih maaih baengh orn. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux yiem Ging-Sou orqc, maaih lamh hnamv fai Janx Meiv Guoqv waac mv joux waac naaiv hope orqc. Mv joux waac naaiv maaih leiz gorngv hiuv duqv dingc oix duqv nyei, mv baac ih zanc maiv gaengh duqv. Yesu laengz jienv bun mbuo orqc, gorngv sienx ninh nyei mienh duqv mingh tin-dorngh. Ih zanc mbuo mv gaengh duqv, mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh laengz jienv bun mbuo duqv nyei, zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv. Se gorngv mbuo qiex dangx wuov zanc mbuo duqv, fai Yesu daaih orqc, da'nyeic wuov nzunc mbuo duqv. Hnangv nor ninh laengz jienv mbuo duqv mi'aqv, mv gunv gorngv ih zanc mbuo mv gaengh duqv hnangv. Ging-Sou wuov nyungc maaih lamh hnamv orqc, se dongh Tin-Hungh dorh daaih an jienv mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv oix duqv longx yiem mv gaengh cuotv nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo maaih lamh hnamv weic maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Ih zanc meih mbuo maaih mun, mbuo maaih lamh hnamv orqc, weic zuqc yiem tin-dorngh mv maaih mun. Ih zanc mbuo ngorc hnaangx nyei mienh, yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc ngorc. Ih zanc mbuo kouv haih daic nyei, yiem tin-dorngh mv zuqc daic. Ih zanc mbuo maaih nzauh nyei, yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc nzauh. Ih zanc mbuo maaih qiemx nyei, yiem tin-dorngh mbuo maaih buangv nzengc. Naaiv naaic maaih lamh hnamv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv weic maaih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo nyei domh maaih lamh hnamv. Weic naaiv cingx haih diev duqv mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh zuqc nyei ziex nyungc sic. Mv gunv gorngv mbuo yiem nyei deic-bung deix baav zuqc hungh jaa hoic. Mv gunv gorngv mbuo yiem nyei laangz deix baav zuqc mienh hoic. Mv gunv deix baav meih mbuo zuqc mienv hoic, meih mbuo maaih lamh hnamv orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv gorngv ih zanc mbuo siouc kouv caamx baav, ih zanc mbuo siouc kouv nyei orqc, mv haih beiv taux dongh mbuo haih duqv orn-lorqc nyei yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Yesu bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh maaih lamh hnamv, Tin-Hungh oix bun ninh hnangv Yesu. Wuov dauh oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc nor cing-nzengc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Duqv zipv orqc, duqv maaih lamh hnamv nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo orqc, oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv zeiz dunh yunh, mbuo mv haih dunh yunh orqc, yiem naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc hnangv Yesu nor, hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc. Cing-nzengc naaic mbuo buatc taux orqc, simv nqoi zuiz, simv nqoi orqv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh orqc, mbuo zoux nyei mv cing-nzengc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei, weic zuqc mbuo benx maaih lamh hnamv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv haaix laanh mienh orqc, mv gaengh goiv hnyouv orqc, guangc zuiz, ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh, ninh mbuo daaih zoux mv cing-nzengc, ninh mbuo daaih maiv lamh hnamv dorngx. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh mbuo daaih, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo nyei ziouv, fai gorngv ninh mbuo nyei ziouv naaic daaih mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh daaih yiem gorn zoux zuiz taux ih zanc. Ninh mbuo daaih maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx, daaih mv zoux cing-nzengc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zoux cing-nzengc. Lungh ndiev naaic hnangv yie gorngv nor, camv gorx mbuo buatc taux kuonx hnyouv nyei jauv naaic camv, weic ziex nyungc nyei. Mv baac haaix dauh maaih lamh hnamv nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, mv gunv ziangh seix aav lamh nzuonx seix aqv, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc. Mouz laanh mienh qiemx zuqc maaih lamh hnamv. Haih lorz duqv buatc maaih lamh hnamv naaic yiem Yesu Giduc hnangv. Zoux ndeic nyei mienh orqc, yie jangx zuqc zinh ndaangc nyei maa nyei die mbuo zoux ndeic. Yie mbuo mv zoux jiex lingh, mv baac yie maaih deix doic yiem ganh norm guoqv nyei mienh buatc ninh mbuo zoux lingh nyei mienh. Zoux gong zoux ndeic nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux naaic weic zuqc ninh mbuo maaih lamh hnamv gorngv ninh mbuo oix duqv, oix duqv siou, oix duqv nyanc, oix duqv dongh ninh mbuo zuangx nyei ga'naaiv dorh mingh maaic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'9 zaang da'10 yiemc gorngv, laih lingh nyei mienh caux mborqv mbiauh nyei mienh maaih lamh hnamv oix duqv ninh mbuo zoux nyei buonc. Gorngv taux maaih lamh hnamv nyei jauv nyei naaiv naaic, hnangv laih lingh fai wetv ndau nyei ziangh hoc naaic, gengh kouv gormx fungc aqv. Yie mangc oc, buatc ninh mbuo laih lingh nyei ziangh hoc fai ni, buatc ninh mbuo wetv ndau ziangh hoc fai ni, buatc ninh mbuo hnyapv miev ziangh hoc fai ni oc, ninh mbuo zuqc ndoqv jienv jaaiv oc, zoux ziex nyungc kouv, ziex nyungc mun, wuom-baamc yaac hnangv oc, ndoqv jienv ziangh hnoi ndoqv jaaiv mun gormx fungc aqv. Mv baac ninh mbuo mv zeiz hnamv taux gorngv ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo zuqc hnamv taux gorngv dongh ninh mbuo oix duqv siou nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix duqv hnaangx nyanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux gorngv mv gaengh cuotv nyei sic, cepv mbiauh nyei ziangh hoc mv baac hnamv taux duqv siou nyei ziangh hoc se haih diev duqv. Mbuo jun ndau nyei ziangh hoc mv baac mbuo hnamv taux gorngv taux mbuo duqv siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc mbuo se haih diev duqv. Hnamv taux duqv siou nyei ziangh hoc mbuo diev duqv. Hnangv yie gorngv nor, yie mangc taux zorqv gox nyei mienh nor, hiuv duqv jaaiv mun nyei mienh aqc duqv nyei, mv baac yie buatc ninh mbuo cepv mbiauh nyei ziangh hoc aqv, yietc guanh yietc guanh yietc mbaih mbaih cepv jienv mingh naaic, yie sienx gorngv mouz laanh mienh mv gunv gox lunx jaaiv mun nyei. Mv baac yie sienx gorngv ninh mbuo diev jienv dongh ninh mbuo zoux nyei naaic, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh da'yietv ninh mbuo qiemx zuqc nyanc deix mbiauh, qiemx zuqc nyanc hnaangx. Da'nyeic oc, ninh mbuo zuangx naaic ninh mbuo hnamv jienv gorngv maaih hnoi ninh mbuo nyei zuangx nyei kouv, ninh mbuo nyei gong kouv naaic oc, ninh mbuo fingx kouv naaic ninh mbuo haih duqv siou. Siou daaih mv daan gorngv yungz ninh mbuo nyei maengc, deix baav siou duqv gauh camv deix dorh mingh maaic. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv oc. Liuz ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo zuangx caux zuangx nyei ziangh hoc naaic hnamv taux siou nyei ziangh hoc, naaiv ninh mbuo daaih haih diev jienv zoux duqv. Naaiv yiem mbuo nyei deic-bung, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor oc, yie mbuo mv zuqc zuangx ndeic haaix camv, mv zuqc zuangx ziex nyungc hnangv nor oc, mv zuqc zuangx gaeng-zuangx. Mv baac yie mbuo zoux gong, zoux gong weic zuqc bietv zinh oc. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc, dorh mbuo nyei qaqv mingh maaic fai gorngv mingh tengx Janx zoux gong, liuz Janx bun nyaanh mbuo. Yietc norm ziangh hoc zoux duqv gong oc, yietc norm ziangh hoc maaih yietc norm ziangh hoc nyei zinh. Ninh mbuo dorh ninh mbuo qaqv mingh maaic fai dorh ninh mbuo qaqv mingh tiuv. Mv baac mv gunv gorngv haaix nyungc gong oc, nyungc-nyungc gong maaih ninh nyei kouv nyei. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong baac nyungc-nyungc gong naaic kouv nyei. Nyungc baav gong se gauh kouv deix diuh nyungc hnangv, mv baac nyungc-nyungc kouv nyei. Mv baac yie sienx gorngv zoux kouv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc ninh mbuo oix duqv nyaanh. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo zoux nyei duqv nyaanh, ninh mbuo diev duqv dongh ninh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hnamv taux oc, nqa'haav hingv bun mbuo ih zanc maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo kaux Ziouv nyei mienh naaic, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, ninh fiev ziex diuh nzung ninh hnangv gorngv, kaux Ziouv nyei mienh gengh maaih lamh hnamv. Singx Nzung Sou 39 zaang da'7 yiemc gorngv, yie kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Kaux meih haaix dauh? Kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx. Ndaawitv Hungh Diex gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou 71 zaang da'5 yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Haaix nyungc zoux meih maaih lamh hnamv nyei dorngx oc? Ndaawitv Hungh ninh gorngv, Ziouv zoux ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh hnamv diuh nyungc oc, dongh maiv lamh hnamv nyei dorngx, haaix nyungc haih jiex nyei, meih dorh meih nyei maengc mingh dorh naaic daaih benx meih maaih lamh hnamv dorngx, zaih dangh nziouv zanc meih gengh piatv. Haaix nyungc haih waaic nyei, meih dorh meih nyei maengc mingh hnamv naaic, zaih dangh nziouv zanc meih gengh piatv. Nduqc nyungc mv goiv yienc, yietc liuz mv jiex se Tin-Hungh. Weic naaiv ninh se daaih gorngv, Ziouv aah, meih zoux yie maaih lamh hnamv nyei dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'7 yiemc gorngv, oix zuqc kaux Ziouv maaih lamh hnamv dorngx. Meih oix maaih lamh hnamv dorngx, meih oix zuqc kaux Ziouv. Kaux Tin-Hungh bun meih maaih lamh hnamv dorngx. Singx Nzung Sou 130 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, yie yaac kaux ninh nyei waac maaih lamh hnamv dorngx. Mv daan kaux Ziouv, kaux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se Ziouv oc, weic zuqc Ziouv nyei waac biux mengh taux Ziouv nyei juoqc setv. Mouz laanh mienh, mbuo maaih nyungc, maaih norm dorngx, maaih laanh mienh zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx. Meih oc, yie naaic gaax mbuo, naaic gaax mbuo, meih mbuo maaih haaix nyungc, fai mbuo maaih haaix dauh zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx? Yie oix gorngv mbuox mbuo ih hnoi oc, kungx Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv yiem jiex daaih nyei. Kungx Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv yiem ih zanc. Kungx Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv yiem nqa'haav hingv. Cuotv liuz naaic oc, maiv maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv. Weic Yesu zoux Ziouv oc, gunv mbuo nyei maengc, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mv daan gorngv maaih lamh hnamv hnangv, maaih lamh kaux. Maiv maaih Yesu nyei maengc gengh maiv lamh hnamv dorngx. Maaih ziex nzunc yie buatc mienh buangh zuqc nyei kuonx naanc oc, buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei baengc, buangh zuqc nyei hoix, buangh zuqc nyei kouv, yie hnamv mv zaic. Yie gorngv ninh mbuo mv maaih Yesu naaic, ninh mbuo hnangv haaix diev duqv orv? Ninh mbuo mv maaih Yesu naaic, ninh mbuo hnangv haaix lamh hnamv dorngx? Mbuo gengh laengz zingh gorx Tin-Hungh oc, mbuo buangh zuqc nyei, mbuo gengh maaih lamh hnamv weic zuqc Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mv maaih sic. Hnangv maaih deix mienh naaic taux nor, sienx Yesu mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung butv wuon-baengc nyei fai? Yie gorngv wuon-baengc se mv haih simv jienv gorngv haaix dauh sienx fai mv sienx. Wuon-baengc yaac mv hiuv duqv gorngv haaix dauh sienx fai mv sienx. Wuon-baengc mv maaih m'zing. Sienx Yesu mienh yaac zuqc buangh zuqc fih hnangv nyei. Mv baac yietc nyungc mv fih hnangv oc. Buangh zuqc baengc, buangh zuqc wuon-baengc, sienx Yesu nyei mienh maiv lamh hnamv dorngx. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo gengh zuqc baengc liuz, ninh mbuo gengh zuqc nzuonx seix, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix norm dorngx. Naaic se maiv lamh hnamv dorngx. Naaiv gengh jienv gorngv se gorngv meih buangh zuqc baengc, meih hiuv duqv meih zuqc nzuonx seix, meih hiuv duqv meih mingh tin-dorngh njien-youh orn-lorqc mv zuqc mun nyei dorngx, meih fungc mv oix mingh? Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo taux tin-dorngh mingh, mouz laanh mienh ninh mbuo hnamv nzuonx, feix duqv ninh mbuo mingh tin-dorngh nziouv deix, feix duqv ninh mbuo taux naaiv daaih nziouv deix. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc? Zinh ndaangc ziex nyungc mienh taux Meiv Guoqv deic-bung, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm deic-bung biaux daaih naaiv baac, taux naaiv daaih ninh mbuo gorngv feix duqv yie mbuo daaih naaiv nziouv deix, feix duqv yie mbuo taux norm deic-bung nziouv deix, weic zuqc taux naaiv nziouv deix gauh njien-youh deix. Fih hnangv nyei oc, feix duqv mbuo taux tin-dorngh nziouv deix, weic zuqc taux tin-dorngh nziouv deix mbuo duqv njien-youh gauh lauh deix. Mbuo buangh nyei sic naaiv baamh gen naaic fih hnangv nyei. Mv baac weic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yiem sic mbu'ndongx mbuo maaih Yesu zoux Ziouv, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Naaiv mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv oc mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, yiem E^fe^so Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc gorngv, oix zuqc jangx jienv wuov zanc meih mbuo maiv caux Giduc jiu tong, maiv duqv zoux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx, Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac daaih laengz bun nyei, maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen oc maiv lamh hnamv dorngx yaac maiv maaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Liuz nor mbuox ninh mbuo, ih zanc mbuo maaih Tin-Hungh daaih, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. E^fe^so Sou 2 zaang 12 mingh taux 13. Mbuo jangx duqv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo jangx duqv mbuo nyei maengc zinh ndaangc mv maaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv gaax maah, ih zanc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh za'gengh maaih lamh hnamv, mv gunv maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic maaih Yesu maengc maaih lamh hnamv. Yesu bun baamh mienh maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv, 2 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 16 yiemc gorngv, tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv yaac bun longx haic nyei maaih lamh hnamv wuov dauh. Longx haic maaih lamh hnamv wuov dauh. Mbuo buatc taux Yesu naaic ninh longx haic nyei Ziouv. Yesu naaic ninh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Maaih lamh hnamv weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv, maaih noic diev duqv Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Mbuo maaih lamh hnamv orqc, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh, mbuo diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, liuz bun cing gorngv mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv orqc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv nyei Ziouv. Mbuo buatc taux orqc, maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, bun mbuo maaih lamh hnamv. Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv, gunv jienv mbuo nyei maengc nyei mienh. Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc mienh, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv orqc. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 27 yiemc, Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv nyei mienh, Giduc yiem mbuo nyei hnyouv se bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv gengh mbuo hnamv zaaic nyei, maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Maaih Yesu zoux Ziouv mienh, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv se bun mienh maaih lamh hnamv oix duqv yietc liuz nyei maengc. Tidatc Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc, Tidatc Sou da'faam zaang da'cietv yiemc. Sienx Yesu duqv Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun mbuo maaih lamh hnamv. E^fe^so Sou da'yietv zaang 13 yiemc. Maaih Yesu zoux Ziouv orqc nyei mienh, maaih Yesu zoux Ziouv gunv maengc nyei mienh, duqv zipv kuv fienx nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic meih mbuo siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Mbuo mangc longx deix oc. Kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo naaic, meih mbuo haiz kuv fienx, mbuo ziouc maaih lamh hnamv. Mv haiz taux Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh, zaangc zienh nyei mienh fungc maaih lamh hnamv. Zaangc zeix daaih nyei mienh fungc maaih lamh hnamv. Zaangc mienv nyei mienh fungc maaih lamh hnamv. Nduqc nyungc hnamv ninh mbuo hnamv taux naaic, mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv haih bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz kuv fienx, haiz taux Yesu, haiz taux Yesu zoux nyei gong, mbuo gengh maaih lamh hnamv orqc. Lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh, nyungc-nyungc zienh daic mi'aqv. Ninh mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Lungh ndiev maiv lamh hnamv dorngx orqc, weic zuqc ninh mbuo zaangc nyei zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo lorz ninh mbuo nyei zienh, lorz ninh mbuo zeix daaih nyei ga'naaiv. Mv gunv gorngv ninh mbuo longc ninh mbuo buoz diu doz waac daaih nyei fangx ninh mbuo zaangc orqc, mv baac mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh, mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc, Ging-Sou wuov dauh Yesu, ninh daaih njoux mbuo, ninh daaih lorz mbuo. Naaiv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, weic mbuo duqv zipv kuv fienx nyei mienh, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 23 yiemc, kuv fienx bun mbuo maaih lamh hnamv orqc. Ko^lo^si Sou gorngv mbuo hnangv nor, kuv fienx bun mbuo maaih lamh hnamv. Zoux haaix nyungc? Weic mbuo zaangc nyei Ziouv. Mbuo zaangc nyei Ziouv daaih gorngv mbuo nzuonx daaih lorz dongh zeix mbuo daaih dauh Ziouv. Mbuo zaangc dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv. Zuiz-mienh zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv. Zuiz-mienh zieqv duqv zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih dauh Ziouv nyei en-zingh. Zuiz-mienh zaangc dongh zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv. Naaiv gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Zoux gong kouv diev kouv weic Yesu nyei mienh. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv naaiv nyungc mienh naaiv maaih lamh hnamv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv, weic naaiv yie mbuo zoux gong kouv diev kouv weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv ninh gorngv taux gorngv ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv yaac lengc jeiv nyei zoux sienx ninh wuov deix mienh nyei Njoux Ziouv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, mv gunv weic haaix nyungc sic baac, weic mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh yiem Tin-Hungh naaic, weic mbuo zaangc dongh ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo diev kouv weic Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen nor, Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv bun mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mbuo mv zuqc diev kouv. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh caux meih mbuo yiem, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv Yesu gorngv haaix dauh nyiex ga'naaiv kouv tutv njiec, tutv njiec ninh nyei zaux-hlen. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv yie gorngv nor, mbuo maaih Tin-Hungh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mv maaih Tin-Hungh naaic mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx. Weic naaiv jienv gorngv mbuo oix zuqc mbuox mienh taux maaih lamh hnamv wuov dauh Tin-Hungh. Maaih lamh hnamv nyei mienh yiem maiv lamh hnamv nyei lungh ndiev, mbuo mv haih siou jienv maaih lamh hnamv bun mbuo ganh. Weic naaiv mbuo zuqc mbuox dongh maiv lamh hnamv nyei mienh taux maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv, bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longx jiex nyei maaih lamh hnamv. Duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh naaic longx jiex nyei maaih lamh hnamv, yietc liuz nyei hnamv oc. Yietc liuz nyei maengc naaic mv zeiz jiez gorn yiem Yesu aengx daaih nyei hnoi, mv zeiz yiem mbuo daic nyei hnoi. Yietc liuz nyei maengc naaic mv zeiz yiem naaic oc. Yietc liuz nyei maengc naaic jiez gorn yiem mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc. Haaix dauh sienx kaux Yesu oc, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo sienx Yesu, sienx kuv fienx, Yo^han ninh gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc naaic dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Dongh yie mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx mi'aqv. Mv zeiz gorngv mbuo nzuonx seix liuz, mbuo daic liuz, mbuo mingh tin-dorngh se daaih maaih lamh hnamv, mv zeiz oc. Fai gorngv Yesu daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc mbuo se daaih maaih lamh hnamv. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo maaih lamh hnamv, mbuo duqv maaih lamh hnamv. Yiem maaih lamh hnamv nyei lungh ndiev oc, Yesu nyei mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv, weic mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Hnangv mbuo zoux ndeic nyei mienh oc, mbuo zuangx jienv ndeic, mbuo zuangx jienv mbiauh, mbuo zuov jienv mbiauh cuotv daaih hlo, zuov jienv dingc hnoi mbuo siou nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zuov Yesu daaih nyei ziangh hoc, hnangv nor mbuo zuov jienv yiem naaiv nziaauc fai mv zeiz lorqc? Mbuo zuov nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mangc jienv mbuo nyei mbiauh oc, zuqc mangc jienv mbuo nyei ndeic. Maaih deix maaih miev, mbuo zuqc hiaapv, mbuo zuqc fuqv ndie. Maaih deix maaih gaeng daaih, mbuo zuqc dangv jienv. Maaih hieh saeng-kuv daaih, mbuo zuqc dangv jienv. Mbuo zuqc zoux ziex nyungc nyei liuc leiz mbuo nyei ndeic, bun mbuo haih duqv siou. Sienx Yesu mienh yaac hnangv nor. Sienx liuz Yesu mv zeiz gorngv longc nzuih gorngv liuz mv deix waac, nyiemc liuz zuiz daaih zueiz jienv ndau, ziangh jienv ndau, zuov jienv Yesu daaih, mv zeiz oc. Mbuo zuqc zuov jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc zoux gong weic Ziouv, oix zuqc zoux kuv sic weic Ziouv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv yietc nyungc naaiv zuov jienv Yesu daaih ziangh hoc naaic, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daic liuz, hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo daic liuz, Yesu cingx daaih qiex dangx wuov zanc, hnangv Baulo ninh gorngv nor, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin caux Ziouv yiem. Maaih leiz gorngv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'8 yiemc, qiex dangx wuov zanc meih lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Weic zuqc Yesu ninh mbuox dongh yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx zaqc, ih hnoi meih duqv caux yie. Ih hnoi meih duqv caux yie oc. Zeiz nyei, ninh mbuo nyei sin oix zuqc biopv njiec ndau oc, oix zuqc dorh mingh zangx, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv orn-lorqc. Mbuo buatc maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux naaiv hnangv nor. Mv baac mbuo zuov jienv Yesu daaih, se gorngv zuov jienv Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor, sienx Yesu mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx. Mv gunv mbuo ziangh seix mbuo yaac maaih lamh hnamv, mbuo nzuonx seix mbuo yaac maaih lamh hnamv, sienx Yesu mienh, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu oc. Haiz jiex, mbuo buatc taux haiz jiex ziex nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo aav lamh nzuonx seix nor, yie sienx gorngv mbuo haiz jiex, mbuo yaac buatc jiex nyei oc. Jiex daaih naaiv maaih dauh gux gorngv mbuox yie, ninh nyei maa-buoc nzuonx seix mi'aqv. Ninh maa-buoc nzuonx seix mi'aqv nor, mv dauh gux naaiv yie hiuv duqv ninh longx nyei. Ninh gorngv mbuox yie oc, gorngv liuz mbuox yie duqv i buo hnoi mi'aqv. Ninh nyei maa-buoc nzuonx seix mi'aqv. Ninh gorngv mv baac ninh maa-buoc mv gaengh nzuonx seix hnangv, duqv 90 hnyangx aqv. Liuz ninh maa-buoc ciouv nzuonx. Ninh gorngv ciouv mingh tin-dorngh. Yie gorngv mbuox ninh nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc ngorc nyei hnangv nor nyei. Mv baac mv gaengh taux ziangh hoc naaic mbuo ndongc haaix oix ciouv nzuonx tin-dorngh, oix mingh orn-lorqc nyei dorngx mbuo yaac mv haih duqv mingh. Zorqv taux ziangh hoc Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx nor, mv zuqc ciouv ninh yaac dorh aqv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei eix leiz naaic, yiem naaiv seix zaangc nor, haaix nyungc haih jiex nyei ga'naaiv, haaix nyungc haih waaic nyei ga'naaiv naaic, mv bun mbuo baamh mienh haih maaih lamh hnamv dorngx. Nduqc nyungc bun mbuo haih maaih lamh hnamv dorngx naaic, dongh mv haih jiex nyei, mv haih waaic nyei, yietc liuz yiem nyei, bun mbuo maaih lamh hnamv. Haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc dongh mv haih jiex, mv haih waaic, mv yienc nyei, yietc liuz yiem nyei oc? Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh, bun mbuo maaih lamh hnamv oc. Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv oc, mv zeiz yiem naaiv norm baamh gen. Maaih mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx liuz Yesu, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv baamh gen oc. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv weic mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc. Mbuo nyei hnamv naaic mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo maaih lamh hnamv. Maaih deix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Naaic mv zeiz bun mbuo maaih lamh hnamv, m'deix naaic jiex nzengc. Meih nzuonx seix meih yietc nyungc mv haih dorh mingh. Ging-Sou ninh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic hnangv Hipv^lu Sou 18 zaang da'8 yiemc nor, mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem dongh maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. A'hnoi ih hnoi yietc liuz, ninh laengz nyei waac jiex daaih ih zanc nqa'haav hingv yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Se gorngv mienh zanc-zanc goiv yienc, mbuo fai maaih lamh hnamv? Naaiv gengh jienv gorngv naaiv norm baamh gen nor, mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo zungv baaux nzung oc, mbuo baaux nzung mbuo gorngv naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh, yie mbuo nyei biauv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Hnangv mbuo jiu-baang mbuo fiev nzung daaih gorngv, Ziouv, yie oix nzuonx biauv, aengx mv lauh yie nzuonx biauv. Mbuo fiev daaih gorngv naaiv norm baamh gen mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv norm baamh gen mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mv dungx lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv daaih bun mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic gorngv laaic bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv zeiz mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, kungx Yesu Giduc nor, mbuo dorh haaix nyungc daaih zoux mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx oc? Jaa dorh daaih dapv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv jaa hlo, mbuo nyei hnyouv jaa kungx, kungx nduqc dauh Tin-Hungh, bun mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix yiem naaiv seix zaangc. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen oc, mbuo yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Mbuo zuqc ziex nyungc nyei hoic taux, maaih zuqc ziex nyungc nyei haeqv, ziex nyungc nyei hoic, ziex nyungc nyei zeix. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv, naaiv mv zeiz mbuo yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo gengh maaih lamh hnamv haic, naaiv caamx baav hnangv. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux naaic, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc ih zanc nyei minc zinh mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc hoz nqaang nyei, gengh nduqc wuov orn-lorqc naaic mbuo haih diev duqv. Hnangv yie loc gorngv nor, yangh nyei jauv mv gunv ndongc haaix aqc baac taux nyei dorngx gengh maaih orn-lorqc nor, mbuo diev duqv mbuo yangh nyei jauv. Mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv naaic gengh mv zeiz hungh hec, hepc nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec, aqc duqv yangh nyei. Mingh taux dorngx naaic, mv baac mingh nyei ziangh hoc naaic kouv nyei, mv baac taux nyei dorngx naaic gengh hnamv zaaic orn-lorqc nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo caamx baav mv baac mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux nzauv. Lungh ndiev huv jienv mingh, lungh ndiev waaic jienv mingh, mbuo zuqc zoux nzauv laapc jienv bun ninh mbuo mv duqv blatc huv jiex ndaangc. Mbuo zuqc zoux dang ziux jienv, mv gunv gorngv lungh ndiev ndongc haaix hmuangx oc, zuqc zoux dang ziux jienv njang nyei bun ninh mbuo haih buatc taux mbuo nyei Ziouv dongh zoux njang wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv Matv^taai Sou 5 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc gorngv mbuox mbuo naaic mbuo nyei gong oc hnangv nor. Mbuo buatc cing nyei aqv, yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, se gorngv mbuo hnamv taux oc, mv maaih Tin-Hungh, mbuo tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex liuz, meih hnamv daaih mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei fai oc? Mv maaih. Dongh ziangh njiec mienh maaih lamh hnamv dorngx nyei fai oc? Mv maaih. Kungx yiem Yesu oc, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yesu nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux dorngx. Mv gunv gorngv mbuo buatc lungh ndiev camv nyei mienh maiv lamh kaux dorngx. Lungh ndiev mienh gamh nziex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc mv gamh nziex, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv jienv gorngv mbuo nyei, mbuo mv haih zoux sic daaih hnangv dongh lungh maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh, maiv lamh kaux dorngx nyei mienh, weic zuqc mbuo benx maiv lamh kaux dorngx nyei mienh. Sienx Yesu mienh oc, mv horpc zuqc bun cuotv daaih nyei sic yiem naaiv baamh gen oc, zoux bun mbuo maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo mv haih zoux, mv horpc zuqc zoux sic yiem mbuo nyei maengc taux jangx mbuo maiv lamh dorngx kaux, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu zoux mbuo maiv lamh hnamv dorngx nyei, zoux mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei yiem mbuo nyei maengc, zoux mbuo wuonv nyei dorngx. Hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex daaih, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx mv zeiz minc zinh nyei hnamv hnangv, mv zeiz hnamv dangh hnangv. Mv baac meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx naaic, mbuo duqv yietc liuz nyei maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Yesu yietc liuz yiem. Mbuo sienx wuov dauh Yesu naaiv ninh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, yietc liuz. Mbuo sienx dauh Yesu naaiv ninh yietc liuz yiem, weic zuqc mbuo nyei maaih lamh hnamv yiem ninh, mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv meih dorh meih nyei maengc fai dorh haaix nyungc baac yiem meih maengc naaiv bun naaic benx meih maaih lamh hnamv nor, nyungc jiex mingh nor, meih gengh maiv lamh hnamv dorngx mi'aqv. Weic naaiv oc, mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc, dorh Ging-Sou daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax oc, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux fai ziangh cingx bun cing gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mienh hnangv hiuv duqv gorngv meih maaih lamh hnamv dorngx yiem meih maengc naaic. Haaix nyungc haaix dauh mienh maaih lamh hnamv, mbuo hiuv duqv nyei fai oc? Mbuo buatc taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hiuv duqv oix mangc taux nor, mangc mienh nzuonx seix. Dongh ninh mbuo tauv aav lamh tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo maaih lamh hnamv fai maiv lamh hnamv, mbuo hiuv duqv aqv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo hmuangv doic maaih lamh hnamv fai maiv lamh hnamv, mbuo hiuv duqv aqv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv. Maaih Yesu nyei mienh, mbuo gengh maaih lamh hnamv, Maaih lamh, mv zeiz gorngv maaih lamh hnamv aqv, maaih lamh hnamv jiex. Yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Yesu bun maiv lamh hnamv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 15 zaang 13 naaiv gorngv, Tov Tin-Hungh dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh. Haaix dauh bun mbuo maaih lamh hnamv orqc? Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn taux daauh. Weic mbuo maaih lamh hnamv liuz orqc, mbuo se daaih maaih njien-youh, mbuo se daaih maaih baengh orn. Ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, hnangv naaic Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Mv zeiz maaih hnamv douc baav, caamx baav, norm baav ziangh hoc. Mv baac sienx Yesu mienh, mbuo horpc zuqc zanc-zanc maaih lamh hnamv. Zanc-zanc maaih lamh hnamv weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih njien-youh, bun mbuo maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux ninh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei baac, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc daaih hoic mbuo baac, naaic mv haih yietc nyungc orqc. Mbuo nyei maengc zanc-zanc maaih lamh hnamv weic mbuo maaih Yesu. Hnangv norm baav deic-bung orqc, zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo, zuqc hungh jaa zeix ninh mbuo. Mbuo buatc haih zorqv nzengc ninh mbuo nyei Ging-Sou, haih zorqv nzengc ninh mbuo ndeic, haih zorqv nzengc ninh mbuo ndau, haih zorqv nzengc ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc jaa-sic, jaa-dingh, jaa-dorngx, zorqv nzengc. Mv baac ninh mbuo mv haih zorqv Tin-Hungh cuotv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv, mv gunv gorngv ninh mbuo mv maaih yietc nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu laengz nyei waac, maaih Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac zoux, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mv zeiz gorngv taux mv maaih sic, maaih sic nyei, ninh mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu. Baamh mienh, zuiz-mienh maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo buatc nyei haic, Yesu doz benx dauh baamh mienh. Yiem Matv^taai Sou 12 zaang 27 ninh gorngv, maanc fingx mienh yaac oix zuqc sienx kaux ninh ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Lungh ndiev mienh duqv sienx kaux Tin-Hungh, duqv sienx kaux Yesu maaih lamh hnamv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbuox mienh dongh maiv lamh hnamv nyei mienh, maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh, mbuox ninh mbuo hnangv nor haih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc orqc, kungx yiem Yesu Giduc nyei mienh haih maaih lamh hnamv yietc liuz. Tidatc Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Ging-Sou naaiv gorngv, Yie, Baulo, zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh, weic tengx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh sienx duqv henv, yaac bun meih mbuo hiuv duqv zien leiz, dongh dorh meih mbuo gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo sienx nyei caux hiuv nyei zien leiz nyei gorn-ndoqv se bun mienh maaih lamh hnamv oix duqv yietc liuz nyei maengc. Se maiv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh yiem dongh cor maanc gouv maanc doic wuov zanc laengz bun nyei maengc. Mbuo buatc oc, ninh mbuo sienx weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei gorn-ndoqv, Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc zorqv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei baac, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, dorh Ziouv nyei waac daaih doqc. Dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv taux Ziouv nyei za'eix bun taux meih mbuo, gorngv taux Ziouv nyei hnamv bun taux meih mbuo, gorngv taux Ziouv nyei orn bun taux mbuo nyei hnyouv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc oc, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh, benx mbuo yietc duqv hlo jiex nyei maaih lamh hnamv yiem naaiv seix zaangc. Weic mbuo sienx kaux Yesu oc, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix nyungc bun baamh mienh zien-zien maaih lamh hnamv. Mbuo buatc taux lungh ndiev benx jiex nyei mienh, se mv maaih Yesu, ninh mbuo nyei maengc benx kungx-morngh. Mv baac mbuo buatc taux maaih Yesu, mv gunv gorngv lungh ndiev dongh zuqc kouv jiex nyei mienh, jomc jiex nyei mienh, dangx douh dangx donx nyei mienh, ninh mbuo yaac maaih baengh orn, maaih lamh hnamv dorngx. Maaih lamh hnamv se gorngv yiem ninh mbuo maaih nyei, maaih lamh hnamv weic yiem Yesu Giduc. Cuotv liuz Yesu oc, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo baamh mienh zien-zien nyei maaih lamh hnamv, yietc liuz nyei maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv nyei maengc, maaih lamh hnamv nyei mienh oc, mbuo buatc taux maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh, mbuo zuiz-mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, weic sienx kaux Yesu, mbuo maaih lamh hnamv. Ih hnoi mbuo hoqc taux maaih lamh hnamv nyei maengc. Yie naaic gaax meih mbuo oc, Meih mbuo maaih lamh hnamv nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Yie mv zeiz gorngv taux maaih lamh hnamv yiem mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mv baac yie naaic gaax mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu oc yiem mbuo nyei maengc, mbuo gengh maiv lamh hnamv. Mbuo gorngv, yie hnangv naaiv maaih Yesu Giduc zoux Ziouv oc. Zuiz-mienh naaic hnangv haih zieqv duqv Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh ken mbuo maiv haaix dauh nzuonx daaih sienx kaux Zaangc Diex. Mv baac gorngv Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mbuo zuqc zipv Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux ninh, mv zeiz longc nzuih gorngv hnangv, longc nzuih nyiemc zeiz nyei, longc hnyouv sienx liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih mbiuv. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic benx goiv yienc nyei maengc. Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic, zuiz-mienh duqv zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih. Zaangc Diex mangc mbuo, buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc weic mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Yie hiuv duqv ih hnoi oc, yiem naaiv lungh ndiev maaih ziex nyungc faan-fei lunc. Maaih sienx Yesu nyei mienh maaih camv nyei. Se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, mbuo mv kaux ninh nyei waac Ging-Sou, mbuo kaux haaix nyungc? Jaa mangc ziex nyungc box mengh fienx, jaa zoux mbuo nzauh, jaa zoux mbuo hnyouv lunc. Mv baac se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv, mangc dingc ninh nyei waac, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, maaih lamh hnamv yiem ninh nyei waac Ging-Sou, maaih lamh hnamv yiem ninh laengz nyei waac bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv seix zaangc, mbuo gengh maaih lamh hnamv jiex wuov nyungc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Yesu Giduc, bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Weic Yesu Giduc yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo zoux ndeic nyei mienh, yie mbuo maaih lamh hnamv jienv oix duqv siou, yie mbuo sai longc hnyouv nyei zoux, diev jienv zoux. Yie mbuo zoux gong nyei mienh, yie mbuo hnamv jienv oix duqv nyaanh, yie mbuo sai diev jienv zoux, mv gunv gorngv longc ziangh hoc longc qaqv ndongc haaix kouv zoux. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnamv jienv gorngv maaih hnoi yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Weic naaic yiem naaiv baamh gen mv gunv yie mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc kouv naanc, haaix nyungc kuonx naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc baengc hoic, mv gunv zuqc haaix nyungc nyei baac, maaih deix zungv zuqc nzuonx seix. Mv baac yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx weic Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc ninh nyei waac, laengz zingh ninh nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo muangx doz nyei mienh ih hnoi. Maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo haiz haaix jangx ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Se gorngv dongh nyungc mienh ninh mbuo maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh, ninh mbuo zuqc nzuonx daaih zaah mangc gaax ninh mbuo maaih Yesu nyei fai. Se gorngv ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo horpc zuqc maaih lamh hnamv dorngx jiex nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Se gorngv ninh mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, tov Ziouv nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, bun ninh mbuo diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo deic-bung gengh maaih ziex nyungc domh wuon-baengc. Tov Ziouv bun yie mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, bun yie sienx wuonv Tin-Hungh mv dungx tuix bouc. Jaa nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex, weic yie mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic ken yie mbuo mingh nitv fatv Ziouv. Mv zeiz gorngv buangh sic leih go Ziouv, buangh sic corc jaa nitv fatv Ziouv, bun mv deix sic sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo buangh zuqc nyei mv gunv haaix nyungc baac, bun yie mbuo jaa mingh nitv fatv Ziouv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Sienx Yesu mienh nyei maengc za'gengh benx maaih lamh hnamv nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh dongh nyungc maengc nyei naaiv seix zaangc. Yie mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex. Haaix nyungc yaac jiex nzengc, mv baac dongh yie mbuo zoux nyei ziangh nyei weic Ziouv yietc liuz yiem. Weic naaiv bun yie mbuo zaah yie mbuo maengc daaih haih ziangh haih zoux weic Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih, maaih Yesu maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih. Yesu maengc maiv lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Kungx Yesu bun maiv lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu, maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.